Wel, croeso i chi gyfeillion i gyfarfod Cymdeithas Ffynhonnau Cymru yn Eisteddfod. A'n thema ni eleni ydy Ffynhonnau bro Eisteddfod, Ffynhonnau Llŷn y Gifionydd. Ac i gyfrodi ni o hynny, mae gen i neb llai na Elfed Gruffydd o Landwnagl. Sy'n bellach yn byw o Mwllheli, da chi'n cofio wrth gwrs oedd y prif athro ysgol Cymru, weitha awdur llun yng Nghyfres Droed Cymru, a'r llyfr hynod ddifyr a diddorol yna o ben ras ynglŷn ag enwa lleoedd llun. A mae'n bleser gen i gyflwyno am ond draddodi ni heddiw ar Ffynhonnau bro Eisteddfod. A dwi'n siŵr byddwch chi groeso mawr iddo fo Elfed Gruffydd. Diolch yn fawr iawn i chi, a diolch am y gwahoddiad i'r sgwrs yma heddiw. Testyn na chi di Ffynhonnau bro Eisteddfod, ond mae gen i ofn nad dwi'n cadw o tymlo. Achos os ydych chi canu na chi, dwi'n dod o'r pnawn yma, dwi'n siŵr sy'n cael bro Eisteddfod i gyd, draw i ar dwi'n gregu'n hwnna. Felly, fi am lynu i ardal llun yn arbennig. Ar llun, oedd y cael llun cwchynol. Dyna ni, a ni mlaen. Ni, hwnna dio. Felly, Ffynhonnau byw y Pererinion ydy hon. Dwi'n mentro braidd ei gweithio hefyd, a'r unig ymwneud sydd gen i ydy bod gen i ddiddordeb yn fwy na gwybodaeth am Ffynhonnau. A mae'n anodd i ni beth yna gwahanu Ffynhonnau oddi wrth Bererin Dota. Dwi'n cyd-fynd yn aml iawn iawn. Dwi'n posib cadw un sy'n glir o wrth y llall. Felly, fel o'n dweud, yn ei hiro am yr ardal. Ond tybed lle ddechreuodd, a ddys neb arall i gweld hwnna sy'n yma, dwi'n siŵr. Ond pan o'n i'n ysgol Llangwnad yn beth bach felly, fe ddaeth na Bererindod trwy Llangwnad ac ar y ffordd i Enlli. A dwi'n cofio Bererindod ar Odfa'r Saint trwy Lyn ydi o. A dwi'n cofio'n iawn esgob Bangor yn Urigalia yn arwain nhw trwy'r pentra felly. Felly ges i gyflenyd arolwg pan eisiau ymddeol, un o'n manteision hynny ydy, bod chi'n gallu gwneud fath fel hyn. A chyfle o yna i wneud arolwg o Ffynhonnau yr ardal harddwch naturiol a dod i wybod amdanyn nhw. Mae yna 54 a mwy siŵr o fod o Ffynhonnau yn Llŷn, a mae hanner heini o fewn yr ardal harddwch naturiol, sef yr arfordir llun yn fwy arbennig. A dwi'n mynd honni o gwbl bod hon yn restr gyflawn. Mae yna blac fan hyn sydd wrth drysa nifer o eglwysi yn Llŷn. A maen nhw'n tueddu feddwl am Ffynhonnau mewn perthynas â Christnogaeth ac ati, ond wrth gwrs maen nhw'n llawer iawn hŷn a hynny ar Pererinion o debyg wedi mabwysiadu'r hynny. Pobl yn credu fod arbenigwyr mewn dŵr, bod ynyn nhw allu meddyg unisol, credu bod nhw'n ddwyfol yn aml, a bod y diwiau'n byw yn nhw. A cofio hefyd wrth gwrs am afon dwyfor a afon dwyfach a ystyr nhwsag. Credu o'r Celtiaid wedyn, meddwl bod y Ffynhonnau yn fynediad i'r Istryd. Ac mae yno y trigau, y diwiau ac ysbrydion gwarcheidiol. Un o credoedd rhyngwladol hefyd ydy, wrth gwrs, bod y tylwyth teg yn byw mewn Ffynhonnau. Ac ar y ras yn Nefyn, Morfa Nefyn, y mae Pinwig. Ac yma o'n Enes Fach yn byw ar y traeth o'i teulu, ond wedi diflannu ddyddiol i rhywle. A'r rhieni'n y man yn canfod, mae efo'r tylwyth teg yr o'n i'n chwarae. A hwysang yn codi fyny, felly, o ddŵr y Ffynnon. Mat o Lyn ydi o. Sef eglwysi taith y Pererinion ac ar yr arfordir yn benna o'r ydych chi sylwi. Croesa'r cochion yna yn sefyll os eglwysi, y rhan fwyaf yn dal yn agorad efo llai o flwyddyn i flwyddyn. Y sgwariau glas i'r Ffynhonnau a ydych chi sylwi mor agos i'r heini at yr eglwysi, a'r brown ydy'r mynyddoedd. Ac mae'r Pererinion yn aml
yn osgoi rhywun. Yr arweinydd amlyca yn llun o Gnith y Pererinion oedd Cadfan a Beino. Wrth gwrs Dewi yn amlwg yn dehubers. A cheisiau'r wybodaeth yn fwy arbennig ffynhonnella oedd Llen Gweri Sir Gaernarfon Fyrddin Fardd, Holy Wells o Wales gan Francis Jones, a dwi'n gwybod o'n arbenigwyr ar Ffynhonnau, yn cyflwyno 88 o Ffynhonnau Sir Gaernarfon a 2 neu 2 ohonyn nhw yn llun a 10 yn eilionydd. Un arall oedd ar daith i lun rhai blynyddoedd yn ôl, yn llawer chwaith, oedd Philip Cope, a mae gynno fo lyfr o'r enw Holy Wells, ac ond wedi diddordeb mawr iawn yn y Ffynhonnau yma. Ac wrth gwrs mae 2 gyfrol werthfawr Elfed Gruffydd, Ffynhonnau Cymru, gan Was Carreg Walch. Felly, dyna'r llwybra. Mae'r un beidio fod i gaeth wrth efo'r lwybra bod nhw'n cadw at rheina. Felly, bod nhw'n llwybra hawsau nhw'n darnyn nhw, a bod nhw'n dewis pa Ffynhonnau i'n weld dan nhw. Felly, o ran trefn, ni gychwyn y sydyn efo'r llwybra'r de. Wrth gwrs, efo Pererindod, os oedd ddim dechrau i Pererindod nag oes, o gwbl. Mae'n ddiwedd iddi, ond mae Pererindod yn cychwyn yn meddwl rhywun ac yn mywyd rhywun. O gyfeiriad meirionydd felly, o gyfeiriad tywyd, o gella, Bati Cymer, Trawsfynydd, a tolediadau, a chwedla, a chysylltiad gyda Ffynhonnau gydol y daith. Cadfan oedd yr arweinydd amlwg iawn yn un y de, ac wrth gwrs mae yna daith dyddi yma yn does, yn dilyn taith Cadfan o eglwys i eglwys. A mae yna nifer mawr o lannau yn dwy'n enw i ddilynnu efo. Felly mi gymwn un yn eirionydd a Ffynnon Ddeunaw dydy hwn. Mae wrth yr adlu yn mynd i mewn i braich y saint yn fwyd treflus i'r tir yn ardal Porthmadog a Chriiciaeth fyna. A mae'n gwaith tacluso garw iawn fel gwelwch chi arni fyna. A gobeithio bydd rhywun yn gafal i hynna yn ddian iawn. Dynawd, Ffynnon Dynawd, a mae Dynawd nath o ddianc yma o Ogledd Prydain efo'i 4 mab a rhywun cynnwys Deiniol a Cynwyl. O'i dad oedd Pabo, wedi enw wedyn wrth gwrs i Llan Babo. Fe o sefydlodd Abati enwog yn Mangor Is y Coed, fodd Abati cyntaf, a mae 1,200 o fynachod yn fanno. Gallu gwellan Wilgorau Llygad oedd dŵr Ffynnon Dynawd. Ac yn hwn cysor, mae Ffynnon Cysral hefyd, sydd yn gwneud yr un gwaith yn union. Sef gwella Llygad a defaid oedd ar ddesych gwartheg. Mae ni dal yn eilionydd, ond dyma Ffynnon Cybi. Adeilad y Ffynnon i gweld yma yna. Yna 2 rhan i ni, sef baddon mawr i fewn yn ni, cartra yr gofalwr, ac yna tu allan mae yna Ffynnon Llai. A mae'n debyg mae William Price Rywlas yn gyfrifol am yr adeilad yma yn y 19th ganrif. Hwn ydy eglwys Cybi, a Sant o Gerniw i gladdwyd o Arwydd Sentri, ond 2 eglwys yn unig fod i enw o gyfarwydd iawn sy'n yng Ngwynedd, Llan Gybi a Chaer Gybi sydd yn Môn. Ond mae yna garreg Gybi yn Swn Tenlli ac un arall ger Porth Cadlan. Cofiwch yr enw Porth Cadlan ym Mhen Draw Llŷn. Ffynnon Gybi, Ffynnon feddyginiaethol, i gwella clwyr brenin, darllineb, eto defaid ar groen a chrig mala. A mi fyddan nhw yn gadael i Bagla a Berfau yn ymyl y Ffynnon ar ôl yn y gagwellad. Y drefn yna molchin y baddon mwyaf ac yna yfed o'r un bach y tu allan. Y cloff yn aml byddai'n yfed cymysgol o ddŵr y Ffynnon a dŵr môr am ddiwrnod o'r pnawn. Y molchi wedyn am mynd i'r ffwyso drws nesau byd ceiglad. Yno'n cael diod o ddŵr gyda blachu'r banadl yno, ac os cynhesa'r claf o dan blanced yn ystod y nos yna byddai'n gwella. Wedyn rhoi offrwm yng Nghyff Beino sydd i weld o hyd yn eglwys Llan Gybi. A maen nhw'n meddwl am y
i'r ffynon yn sgwar yma, oedd yn byddaru chi, dwi'n siŵr efo'r ffurf yma. Ond dyma hi, a wedyn, yn ddiweddar, 2 blynyddoedd yn ôl, tu allan i'r ffynon, oedd yna gadacha fel yn hongian a'r gwydan. Mae'n tybio ydy yr arferiad o hyd yn para, lle mae y dŵr y ffynon yn cael ei ddefnyddio. Dyna chi llyn glasfryn, yn agos i Bencanewydd, yn agos i'r ffordd sy'n mynd o'r ffordd i Lan Hir. Mae'na chwedl yn fanno sy'n dilyn patrwm cyffredin iawn, sef o'na grasi oedd ei henw hi, merch fach yn gwarchod y ffynon ac yn gofalu o cyad arni. A fel stori Llwythenyn, math o beth ac ati mi anghofiodd iddyn y sgeilus ac felly fe orlifodd y ffynon a ffurfio'r llyn yna. Wedyn, yna dylla hefyd tylla bychan yn walio'r ffynon, fel na fedra oedolion y tylwyth teg ddim dod i mewn iddo fo. Wedyn yn fan hyn, mae gennych chi cae yr ladi, cae'r ladi di hwn, ac yn mhen draw o, fe welwch chi faen hir yn bychan yn y pen draw yma. Ond dyma ladi, y maen hir yma ym mhen draw y cae ac o fewn golwg i blasti glasfryn. Mae o fel, o'r tŷ, mae o weld fel ladi, fel dynas ydy. Arferai o gael ei wyngalchu gan y trigolion, a byddai'n ddangos fel gwraig yn gwisgo sidan wen a bonet gwyn milwet am ei ffen. Ac yna, am 2:00 y bore yn aml iawn, bydd yna sŵn cwyno garw, yn arbennig o gwmpas y tŷ, ac oherwydd hynny, oedd hi'n anodd iawn i glastyn a lle cadw i morynion a'i gweision. Enw awgrymog arall ar y ffynon ydy ffynon gras Seimon Gruffydd. A mae dyma'r gras yna dros yr enw i'r grasio bosib. Yna rhyw dyniad yn parhau i berthyn i'r llyn, o tylwyth teg wedi cipio y ferch ifanc yma sef grasi, ac wedi throi hi'n alarch, ac wedi hi byw am 120 o flynyddoedd. A sŵn ei chwyno hi pan fydd farw oedd i'w glywed am flynyddoedd wedyn. Stori arall ydy fel bygythiadau Sipsiwn. Oedd Sipsiwn i'r dŵn pryd oedd fel hen ŵr tal y llyn oedd yn rhannu'r stori yma yn bygwls, ac yn rhywbyd o plant oedd ei rhai drwg yn cael ei cipio gan y Sipsiwn a mynd â hwy i'r llyn. Wedyn, Aberarch, ffynon neu Sant Cawdam, neu Cawdam Sant yr Aberarch, a dyna hi yr eglwys yn fanna. Fan diddordeb, hwnna di cadair Cawdam. Hwnna yna siap cadar iddi, ac yr oedd yr enw yna arni, ond sut y ffurfiodd i'r siap yna, hwn i ddim. Ond roedd gan Cawdam hefyd gyfaill neu frawd, ac enw hwnnw oedd Cadfarch. Ac y ddau ohonyn nhw, un yn dilwyr neu street, beth bynnag oedd yno. Mi'n droi cefna ar Arthur, yn ôl i'r cyfnod yna eto. Ar un cyfnod oedd y gwyth, eisiau cofio hynny, droi cefna ar Arthur, a mi eithon nhw wedyn i fyddin medrawd yn rwydr Camlan, oedd chi'n cofio. Ond yn fan hyn, mae yna lun ffynon. Ffynon Cawdam i hwnna, yn y cae islaw Bryn Beryl, nes i'n gwybod am y lle, ac yna, hon ydy'r ffynon Cadfarch. Hon reit agos eto i berch. Roedd goncrit yn cael ei moderneiddio, ac o fanna roedd ffati laeth beth gwystyl i fenfa Deiarfon yn cael ei dŵr cyntaf. A mwyn dal i gael rhywun o ddŵr yna o hyd dwi'n deall ydw. Reit, mae'n debyg rwan y byddai Pererinion yn osgoi mewn trwy Pwllheli. Y dre gyfoes oedd i mewn tir corsiog iawn, ac felly dyn nhw'n mynd ffordd o Pwllheli mewn bod am yna beth yna. Ar ben yr all yr oedd Pwllheli yn arbennig ym Mhlwydd Deneio. A wedyn, yn fanno hefyd yr oedd Eglwys Deino, neu adfeilion i'w gweld o hyd, cofiwch yr enw, a Deneio, yr oedd dweud. Ac y fanno roedd y boblogaeth. Penyberth yw yna, a fe gofiwch chi Penyberth gael ei losgi ei dynnu lawr,
yr adeg ysgol fomio. Ac e fyddai, neu'n ddeitho Saunders Lewis beth bynnag, un o'i brif resymau fo am wrthwynebu'r maes awyr yn Llŷn oedd bod Penyberth i fod yn noddfa i Bererinion ar hyd y blynyddoedd. Ac iddo fo mi oedd ar adeilad yna yn sanctaidd felly. Rwan nawsant wrth basio Eglwys Penrose o Cynfil, cael ei droi'n dŷ bellach, ac byddai Cynfil hefyd yn un o farchogion Arthur ers droi ei gefn arno fo. Ymlaen felly i Lan Bedrog. Alright, ysgrifennu Llŷn beth bynnag, ond na i sôn am Ffynnon Cedrog fel hyn. Eglwys Cedrog, agos iawn i dyn weddw, ac y fan yma'r eglwys, ond dipyn o ffordd i ffwrdd yma'r Ffynnon. Does dim modd i ddarganfod o gwbl rwan, mae'n gymaint o dyddiant gwych y gwmpas i. Ond mi fu o hi'n Ffynnon o bwys, ac yn gwella pob math anwyldera. A droddir fydda, ond wedi darganfod dysgil yn ei gwaelod i, a honno bron yn llawn o bina. A fe ddefnyddi ffein fel offrwm pan oedd y Ffynnon yn cael ei defnyddio. Yn aml iawn, yn nhw'n cael ei plygu hefyd. A mae'n gref hefyd wrth gwrs bod haearn yn brin yn y cyfnodau cynnar, a bod nhw'n offrymu haearn yn hytrach na garian, os ydyn nhw ddim o hwnnw o gwbl. Rydyn nhw'n digwydd yna i ddarganfod lleidar oedd mi oedd yr pwy bynnag o Nama wedi colli o ganlyniad i'r lladrata yn penlinio a thysgu'r ffydd i'r Ffynnon, taflu bara brown i'r Ffynnon, ac yna yn enwi yr un oedd yna Ama, ac yn dal ei enwi, ac yn dal ei enwi hyd nes oedd y bara yn suddo. Ac felly pan oedd y bara yn suddo, ac yn tawdi enw'r persona, hwnnw fydda yn eog. Awn i fyny rwan ta i fynyso, hyd o'r cadw'r arfordir yn torri fyny ym Mynyso, a hon ydy Ffynnon Dduw. Yn awgrymu hefyd mae Ffynnon Dduw ydy un o brif ffynhonnau Llŷn. O grisia arni hi yn cerdded i lawr at y dŵr. Yna ddau faddon yn ni, ac yn yfed o'r fychan ac yn molchi'n y mwyaf. Un patrwm ac oedd yn Ffynnon Cybi'r enghraifft. Oedd gwarcheidod y Ffynnon yn byw mewn bwsau cyfagos ac yn derbyn arian am ei gwaith. Mae wybodaeth fel hyn, mae Catrin Jones oedd enwi, a mae'n farw yn gynnar yn yr 20th ganrif. Ar 3 Sul yn Awst, mae'n cynnal chwaraeon ei chwmpas i. A mae'n dweud hefyd bod yna gapel wedi gysedlu i Curig heb fod yn hethol wrthi. Mewn yn yr 1915, mae'n dweud o ganlyniad i babyddiaeth, bydd ni'n eistedd y Ffynhonnau yn yr ardal o gwmpas. Ond wrthyn ei gilydd e barhaodd Ffynnon Dduw, a Ffynnon Gybi, a Ffynnon Gwen Frewi yn Dre Ffynnon. Pam tyfod gyda nhw lonydd, a'i bod nhw'n fwy am cystall, dwi'n yn gwybod, mae yna ryw reswm yn siŵr i chi. Roedd walia o gwmpas hon yn 6 i 7 trwyddfed yn 1923, ac yn 1960 unwaith gwaith adfer arni gan bechgyn lleol. A gwaith pellach wedyn 2005 ei ffynnon ni eto gan yr ardal Harddwch. A mae nhw'n gwneud gwaith arbennig o Athrateg. Yn yr ardal Mynyso, mae yna 2 ffynnon arall, sef Ffynnon Sarf, a mae yna neidar yn honno, a mae yna wedi gweld ti, o ddifri wan ti. I wedi gwbman y bardd, beth oedd o, i wedi gweld neidar yn y ffynnon yna. A Ffynnon Ddymuno ydy Ffynnon Arian, mae'n reit agos i neuad Mynyso. Ac os gwelsoch chi am dro, yn diweddar, rhag yn leitha am dro, oedd Neta, Richard Dia, dwi'n siŵr, yn crwydro ac yn mynd o un ffynnon i'r llall yn Mynyso y 3 ohonyn nhw. Nôl nes i'r arfordir, o dyna chi eglwys Llanengan. Ac efo honno i sgrin a'i chlychau o Enlli, ac yno hefyd mae yna garreg offa i Einion. Y fôr oedd Enlli i Gadfan i sefydlu mynychlog ar Ynys Enlli. Ond mae yna ffynnon Engan,
Hon eto sylwch yr un siarad, a mae hon cael ei gwarchod yn arbennig iawn gan gymdogaeth sydd yw'n ymyl. Roedd hon hefyd yn gwella amrywiaeth o afiechydon. Yna fanna, fe welwch chi giff eingan sydd i'w weld o hyd yn eglwys yn eingan. Fe un darn coeden dio, ond yna 3 holl arno fo mwyn rhoi offrwm, a 3 clo arno fo, wrth rhag i neb allu agor a'i bennau hunain. Fe ddefnyddio dŵr o'r ffynnon yma i fedyddio yn yr eglwys. Ymlaen felly ac i fyny ochr mynydd Rhyw, a fe ddarwyn at eglwys Eilrhyw sydd wedi cau ys-to ac wedi cael ei throi i'w dyd. A prin iawn dwi'n wybodaeth am Eiliw neu Eilrhyw. Mae fanna wedyn y rolygfa nôl o eglwys Eilrhyw a mae Pererinion felly yn gweld allan wedi cychwyn ac yn gallu gweld yn ôl trwy lun, Eirionydd a Didwy, Ysdymaner, lawr Meirionydd ac i lawr at y Presela pan mae'n ddwrnod braf. Eto ydych chi sylwi arno yr un siarp felly, ond hwn yn gwella man Eiliw, na mae'r groen ydi o, fel man geni, a hefyd yn gwella sgroffiwla. Meddyn nhw darfodidigaeth a chwarena lymffatig ydi nhw. Nhw'n cael ei alw'n manwyna hefyd ac yn gwyr brenin. Dyna ni, a ni ymlaen wedyn i ymlaen ac at Ffynnon Saint. Ffynnon Saint yw wedi tacluso, dda iawn eto gan berchnegion y tir yna. Ac yn 1940, mi oedd yna 4 wal ei chwmpas i, 4 troedfedd yr un, ac felly yr un nifer eto yn cael ei gwella llygad. A wedyn chi sylwi mae'r llygad a defaid ar groen ydy'r nam felly mwyaf sy'n cael ei wella. Roedd, beth ddiddorol di, roedd Ffynnon Saint y benodol lle byddai merchaid yn ymweld â hi ar ddydd Iau y Chafael. Fe taflu pinnau i'r dŵr, a mae'n ddigon posib iddo enwi a ffeindio cyfle i dŵr nhw. A mewn hyn wrth gwrs, oherwydd yn y Gwanwyn a'r Haf, roedd y Ffynhonnau ar ei cryfa ac yn arbennig cyn i'r glith godi. Un arall sydd fanna di Ffynnon Cemdeithas sydd wedi cael ei moderneiddio efo concret eto i fod yn ffynhonnau dŵr yn debyg i lawr i gyfeiriad Bryncroes. Hon eto gwella defaid ar groen, ond beth sydd diddorol yn ni, y gamp oedd gallu cerdded ati hi heb yngan gair o gwbl, nag edrych yn ôl, yn agolchi'r defaid efo cadach a blonag oen yn o, cuddio'r cadach dan garreg, a wedyn mynd oddi yna yn dilyn yr un drefn, ac efo'r cadach yn pydru i fyddai'r defaid hefyd yn diflannu. Dyna'r olygfa nhw'n gael wrth wedi mynd dros yr mynydd Rhyw. A lle gredu oedd hwnna'n olygfa oedd yn wrth i bodda yn ei gweld. Wedi crwydro yn bell, misoedd o bosib, a mae'n debyg yna lawer iawn yn nhw'n disgreth ofnadwy iawn. Mae'r rhai ella yn dilyn taith, drydydd daith, drydydd Pererindod, ac felly'n cwblhau y dasg o'n unwaith yr ifanc oedd, dwywaith i byd ewi, neu deirgwaith i yn y senlli, ond yn gyfystyr o'i gilydd. Ymlaen wedyn, digio eglwys Llanddeilrhys, Meilrhys yn noddi'r eglwys ac i glwy Aberdaron, ac mi oedd Meilrhys yn un o ddilynwyr Cadfan. O dyma Ffynnon Fair, Bryncroes, un o'r nifer o Ffynhonnau Mair sy'n yna. Hon eto, wal a sedd y cwmpas, a mae'n union yn canolfan y Cymdeithas mewn ffordd. Mae'r ffyrdd yn croesi ac yn y blaen. A mae'n cael ei ddychmygu wedyn, gyda'r pobl yn mynd o'r dŵr ac yn sgwrsio yn ddifyr efo'i gilydd bod yn ardal gymdeithasol iawn iawn. Mewn amryw o Ffynhonnau, yfed dŵr, Ffynnon Fair Llanbedrog, Ffynnon Cadfar Chabararth, dwi'n sôn amdanyn nhw, a Ffynnon Cybi Bach yn Nefyn. A mae'r rhai o'r hyn wedi cael ei moderneiddio. Reit, wedyn, awn ni'n ôl. Honna di Mair Llanbedrog. A honna di'r Cadfar fel gwlso chi.
a fel yna anffodus mae ffynnon cybi bach yn Nefyn. Wedyn y map mae eto a dilyn llwybr y gogledd tro yma. O gyfeiriad ffynnon Gwen Frewi yn roedd, yn rhe ffynnon. Ac wrth gwrs mi oedd Cymdeithas yn amlwg iawn iawn yn hanes ffynnon Gwen Frewi. Ymlaen trwy Bangor, trwy Llanfaglan, oedd yn eglwys ac yn ffynnon arbennig ar ein cyfnod, yna clynog wedyn ac ymlaen ar Unlli. Dyma chi ffynnon Beino yn Ffynnog. A mae hon wrth lwc wedi dod yn cael ei moderneirio i ddacluso, a hynny pan leiliwyd neu adeiladwyd y ffordd o osgoi yn Ffynnog, oedd yn llawer iawn haws mynd ati bellach, mae'n fwy diogel. Ac felly dyna chi eto walu o gwmpas, a pan chi nes ati, mi welwch chi yr un siap yn union eto, y ffynnon betriol yna. Clynog fawr yn arfoniol, clynog yn leo bwys. Ac yn walio'r ffynnon yna, yna gilfacha bach, lle nhw'n gallu gosod i hyffer yn y tyllad. Wedi ddacluso'n arw bellach oedd chi'n gweld, ac oedd ei gallu hi oedd yn arbenigrwydd ar gyfer nychdod, sef rhywun yn neidil neu wedi corfforol. Ac yn agos ati, mae eglwys Clynog, hyn yn cerdyn post i hwnnw, ddegawdar cynnar yn ei 15 ganrif, a wedi newid fawr ddim ac yn dim mellach. Yma sefydlodd Beino ei gell a datblygodd yn achwa. Beino wedyn wedi sefydlu eglwys Pistig, Cargiwch, Botwnog, Penmorfa, Llanycil a Berffraw, cymaint ohonyn nhw. Mae ddilynwyr o wedyn, a mi ydych chi'n nabod yr enwa dwi'n siŵr, oedd Ailddaearn, Engan, Cwyfan, Edarn, Twrog a Cynhaearn. Dwi'n chi fydd y lanfod oedd lle doedd yn gri iawn. Dewi wrth gwrs yn y Deheibars, ac yn Penfro, yn llyfr Francis Jones yna fwy o 15 o Ffynhonnau i Dewi. Dim un yn sy'n Gaernarfon o gwbl. Ffynnon, Beino, y claf yn molchyn o ffynnon ac i mewn i'r eglwys i gapel Beino, lle mae safle beddrodd Beino. Go flaen yr allor yma yna o claddwyd o. Yr arferiad wedyn wedi teulu brwyn ar fedd Beino, a'r gwael yn gorwedd o fan o dros nos. Yn profiad yn unol, ac oedd wedi gwir. Wedyn, mewn crafu'r llwch oedd ar biler yn hapel Beino, a'i gadw fel crai'r sanctaidd. Byddai'r 4 cinio grot yn offwm yn hyff Beino eto, ac yna gadael cerrig gwynion fel tystiolaeth o unweliad. O hwn yn arferiad rhyngwladol, ond mae'n beth diddorol yn ei hun. Arbennig ar gyfer rhai oedd yn ffid blawd i dalu ag arian, a'r gwyn wrth gwrs yn liw sanctaidd. Beth sy'n diddorol hefyd ydy fe gafwyd cerrig gwynion mewn beddrodaeth o oes y cerrig ac yr oes hefyd. Wedyn mae rhain yn hen arferion dydyn. Rwy'n ta, cyrraedd na mor coffer. Dyma eglwys Llanhaearn. A Haearn oedd wedi sy'n ddisgybl i Beino, a dyma ffynnon a Haearn ar gwaelod yr ardd sy'n mynd i fyny'r reil i fyny am Lisfan. Wedi cael ei addasu yn gymharol ddiweddar, ond does o'n mynediad yna yn anffodus i ddod preifat ydy, a dim llawer o groeso i bobl sy'n mynd yna. Ar y ffynnon, mae yna blac fan hyn sy'n nodi y dyddiad 1910, lle roedd hi yn gronfa ddŵr ar gyfer y pentra. Dyn o gwmpas mynd i Cargiwch sydd ar y chwith wrth i fyny am Llithfaen. Mae eglwys Cargiwch, a mae'n debyg bod hi'n llai o draffaeth i'r Pererinion lles yma i fynd gylch rownd mynydd Cargiwch ac i eglwys Cargiwch. Ac yma yna roedd un o brif ffynhonnau yr ardal, ond does o ddim manylion amdani hi, wedi colli i ffurf yn llwyr, ond tu ôl i'r drws yn eglwys Cargiwch, mi o'na ysgyd fel brwsio. A wedyn yn wneud yma yna wedyn, ond mynd yno a cymryd dŵr o'r ffynnon, roedd yr ysgyd yn y llestr a defnyddio hwnnw i dasgu dŵr o gwmpas y gynulleidfa.
ysgyd y cwhwfan o enw hwnnw. Mlaen wedyn i Eglwys Pistyll, ac fe welwch chi'n fanna lle mor gyntefig ydi egwyno, does am trydan yno, ond maen nhw hefyd yn teulu brwyn a pherlysia ar y llawr. Ac felly mae'n hen eglwys hyfryd iawn o'i werth yn weld â hi yn ei gorau trwy'r amser. Ar y chwith yn y gwylod mae ffenest y gwahanglwyddion, gyda'r gwahanglwyddion gwael yn cael cyfle i edrych trwy'r ffenest yna a gweld y sacrament yn cael ei gweinyddu. Ac yna wedyn ar y dde mae bedyddlen sy'n nôl yn nhw i'r cyfnod Celtaidd. Wedyn ffynnon fair yn Nefyn, a dyma i lawr sydd y ffynnon yn fanna. Mae'n nghanol Nefyn, yn nghanol y dre, fel y mryncroes yn y canol, dwi'n siŵr bod fanna le difyr iawn i fod yno fo. Fe gafodd i adnewyddu'n ddiweddar am y dŵr yn llifo'n i bellach, ac arni hefyd, fe welwch chi hi, a mi welwch chi blac arni hi, adeiladwyd i gan Gorfforaeth Nefyn yn 1869. Dyma stryd ffynnon Nefyn ydy'r son diddordeb gael gymaint o enwa tai yn y stryd yna sydd yn cysylltu hefo'r ffynnon. Ac am ryw reswm, snobyddiaeth, arferiad cyfnod oedd yna ddau enw yna, sef Old Well a Well View. Mlaen wedyn, a da ni cyrraedd ffynnon hyfryd iawn, ac unwaith rioed, fydden ni'n mynd o gwbl, ydy ffynnon Clwyfan. Mae hon ar y ffin rhwng Clwyd Tudweiliog a Ffynllach. A mae wedi, oherwydd ei siap, mae wedi gwneud i lle yna, dŵr yn troelli dros y Cymrifoedd. Mi wella cryndod, defaid ar groen eto, ac anhylder a llygad. Ac eto, maen nhw'n taflu pinnau i'r dŵr, a'r hyn i fel dydys i yn aml iawn wedi cael ei chlybu. Eglwys Tudweiliog ydy hon, Eglwys Clwyfan yn Tudweiliog. Un o ddilynwyr beino eto, o ti safle hen eglwys ydy, a mae'n rhyw le dybio, mae tidwal o ddod y sant, fel sy'n nysoedd tidwal o ddod y sant yr eglwys honno. Pam newid, dwi'n yn gwybod. Wedyn, bod ymlaen i ardal heddychlon iawn yn ardal Madryn a Llandudwen. Mae werth yn weld am yna, mae'n hynod o dawel yno heddychlon. Wella'r dwymynd ysbeidiol yno, Cric Mala, Gwedid Gewyna, Gwasfeuon, ac yn offrymu arian a ffina unwaith eto, ac yn cynnal priodasa a bedyddiadau o'i chwmpas i. Ac y llun sy'n ar y dde wedi cael ei adnewyddu eto gan yr ardal harddwch, a wedi cael ei seremoni agor yng Ffynhonnau 2021 ar esgob Andy. Oedd yr archesgob bellach wedi ar parchedi Susan Williams oedd yn gwneud trwy'r seremoni. Dwi'n chi ffynnon lleuddad un bon fod yn dan ei ddweud y gwir. Mae hon ar dir carog sydd hwn Llangwnad a Bryncroes yma yna. Ond mae'n ffynnon o gryn bwys a tydi ddim yn daclus na gryn i gweld fel yna. Fi sancteiddio i leuddad a fodd i lynodd y cadfan fel abad enlli. Yn der hynny, i sôn amdani am angen, gwir angen i hadfer i. Beth sydd ddiddorol yna ydy bod yna llun ydyn ni si oedd y dŵr yn cynhyrfu. Mae'n mewn tybad a'r un canlyniad a'r gref ydy ac i llun Bethesda yn Bethesda Newydd a Ffynhonnau Haearn de. Felly chwyl ddwy. Ond yn ymlaen o'n trwy Bodferyn ac i Aberdaron, ac yn fawr iawn o sôn am Ffynhonnau sanctaidd yn yr ardal yna. Ond dwi'n mynd yn ôl at lleuddad fod o'n i sôn amdani. Mae gen o ogof lleuddad yn Penfrawd Llŷn, yn agos i Aberdaron. Mae gerddi lleuddad i'w gweld ar Enlli, a dyna enw'r cae o fewn o flaen capel Enlli. Oedd cae lleuddad. Y gerddi lleuddad yna ddrwg i ni, a wedyn bryn lleuddad yn ffarm bach yn agos at y Ffynnon. Wel, arbenigrwydd Enlli, ac wrth gwrs fe wyddoch chi am hynny gyrchfan
pererinidiog o hyd, wrth gwrs, ydy. Ac yn destun molaf beir ac arlunwyr ac yn ei cila i lenorion, pererinion yn dal i fynd yno. Mae Aberdaron ac Eglwys Sant Hywyn di hwnna, ac Hywyn Mab Gwynonwy, coelwch yr enw hwnna, a mi oedd hisa yn chwaer i Arthur, y brenin Arthur. Nes i Bencaera, nes i Rhyw, ydych chi fod yn lun o'n mynydd nhw, mae Maen Gwynonwy. Ac yna hefyd mewn Ffordd Cadlan. A gred ydy, mewn Ffordd Cadlan, ymladdwyd brwydr Camlan. Ac mae o Ffordd Cadlan, y raes Arthur, hefo'r brenhinesa yn y cwch i Ynys Enlli. A mae Ynys Enlli ydy Ynys Arallan. Felly mae hynny'n hynod o ddiddorol. Ac eithaf bod ni'n am lawr yna. Ond mi oedd yn ei cyfnod yn union ar seintiau oedd hanes Arthur. Dyma yna rhywbeth yna yn sicr i chi. Ac ar wsos efo genedlaethol o hyn, da ni siŵr o credu oedd yn hollol wir. Awn ni mlaen wedyn. Llun arall o Aberdaron, fel na oedd Aberdaron flynyddoedd yn ôl, ac oes fawr o newid na, a dweud y gwir nag oes, fyddwch chi'n cofio dwi'n siŵr. Yn Eglwys Aberdaron, yna ddau faen fel meini ydyn nhw, 6 ganrif eto, wedi darganfod yn capel anelog. O'r 5 ganrif mae'r rhain eto, i gofio am Senacws a Beracws yn nhw. Mae'r unwaith gweld wedi i sgwennu ar y cerrig. Beracws a Llu o Brodyr, a mae'r rhain dal allan, mae hynna di'r 20,000 o sains. Mae'n sôn amdano fo ar Ynys Enlli. Fydd arganfydwyd rhywun yn capel anelog ar ochr yn anelog, ac felly mae hwn hefyd yn le arbennig iawn i'r Pererinion. Ydych chi'n meddwl am y Pererinion wedi cyrraedd Aberdaron? Mewn oedran mawr, rhaid llawer yn nhw yn ddethedig, a rhaid yno i farw wrth gwrs dydyn. Fe oedd gyda ni traed ag ati, y daith yma, ac felly cyrraedd i Aberdaron, oedd o'n gyfle arbennig iddyn nhw, i fynd o gwmpas yr ardal wedyn. Ac yna i gapel anelog, fel gwelwch i'r cerrig yma, dyna rwyddan oedd rhan o'r Bererindod illa i fynd i fan o hefyd. Nesaf o'n yn yr ardal ar y ffordd i fyny uwch mynydd o Aberdaron, mae Ffynnon Saint, a hon wedi cael ei sacristo yn arw iawn iawn. Ac ar y ffordd uwch mynydd, ar y ffordd i Ffynnon Fair, ar y ffordd i Ffynnon Ddau, ac y ffordd i Borth Meudwy. Fel y gwyddoch chi, oedd i yno yma i'r cwch Colin Evans yn hwylio i Ynys Enlli yn ddyddiol. Felly mae'r gair Meudwy'n awgrymog, dydy, yn y Pererinion yma. A wedyn yn ymyl hefyd, mae bod ermyd eitha ag isa. Ac wrth gwrs mae gair ermyd i hun yn hen air am reidwy neu rhywun sydd yn byw ar ben ei hun. Dyma'r ffynnon ar ôl tacluso, ac llaw y ffynnon flynyddoedd yn ôl oedd yna allor Hywyn oedd enwi. A mae'r Afon Saint yn dal i lifo heibio hi ar y ffordd i draeth Aberdaron. Fel lleill, mae yna wal o gwmpas hon, ond i godi'r pont sydd ger llaw, fe ddefnyddiwyd y cerrig y wal a fe ddefnyddiwyd cerrig yr allor yn anffodus i wneud y ffynnon. Wedyn, dyma Bryn Canaid. Y tŷ agosa o'n dyn i Ynys Enlli. Ac yn hwn, oedd yna arbenigedd gyda rhew wraig o'n yn byw yn Bryn Canaid. Meddyges Bryn Canaid oedd hi. Reit yn hen draw llun. Agosa o'n dyn o'n i'n dweud at Ynys Enlli. Dwi'n fod ti'n perthyn rhywsut i'r meddyg Emyr Wyn Jones, dwi'n siŵr nes chi'n cofio hwnnw doedd arbenigwr cawan. Os gwneud llyfr lloffan llun, ac yn y llyfr hwnnw, mae'n gwneud gryn sylw ohoni hi.
Achos mae o, hyd oedd fel un o'r llawfeddygon mwyaf amlwg, yn cydnabod ac yn rhyfeddu a tallu'r hewraig. Be o'n wneud oedd o'n credu a ffeindio nhw hefyd bod berw dŵr y ffynnon yna oherwydd natur y graig yn cynnwys beriwm sylffet a hwnnw'n beth da mewn meddyginiaeth. Yno roedd moddion ar gyfer iselder ysbryd a cymysgu'r dail efo dŵr y ffynnon. Nid dŵr y ffynnon yn unig oedd am ei benno. Oedd yna ar gyfer gwendid ar ôl gwenedigaeth hefyd oedd o. Yn cymysgu'r dail efo cwrw mel a llenwi'r botel efo dŵr. Yn y ffynnon arall yn y rhyw ar gyfer trin cyflwr pan mae'r gwaed yn darfod yn y corff. Ac efo'r dŵr hwn oedd yn cynnwys llawer o haearn a cael ei ychwanegu ato fo bydda gwichiad o borthfelan. Ond mae'n hyfryd o ddifyr iawn. Un arall wrth basio, dwi'n rhan ddyn uwch mynydd yn diodda o glwm ar ei gyrfad, a ddim gobaith amdano fo. Felly fy nas y feddygais oedd i glybio ni hanner a clymu ben wrth ei draed o, a'i adol felly am 6 awr. Yma wedi ddatod o, ar ei dos o sena pot sydd o, i fendio y dyn yn iawn mewn cwiciad. Cofiwch am hynna sydd wedi rhywun efo. Felly dyma'r arwydd sydd yna wrth ymyl Ffynnon Saint ar ffordd i'w mynydd. Dyma ni rwan yn ogol y gas ydy nhw hon, uwch ben, neu sy'n arwain i lawr at Ffynnon Fair. Hon yn enwog, dydy wrth gwrs, ac yn adnabyddus, ac yn un o'r nifer o ffynhonnau sy'n cael ei neillio i Mair. Mae gred ydy fod yr eglwysiau'r ffynhonnau yma yn cael ei enwog gwahanol, ond wedi cael troi i Fair oherwydd mi nawd i ffwrdd o trio gael gwarad o babyddiaeth yn y wlad yma. O'r ffynnon dwi ddim efo llun da yn Fanwyl, yn hana hi. Ryw rhywbeth da dwi wedi bod, a da i'n mynd eto, siwr i chi. Felly mae eisiau i lawr grisia Mair, sy'n hynod o sers, ond meddwl amdano nhw i'r Pererinion yma, os yna'n mynd i lawr yna. Mae honna yn ffynnon o dan lefel y môr, ac felly mae yna lwymon gwyrdd yna, dŵr croew sydd yn ei. Ffynnon ddymuno, ddim yn siŵr bod ti'n ffynnon debyg i neithol hefyd, dwi'n gwybod. Ond yr arferiad oedd, bydda genes yn cael cyngor i gerdded i lawr heb yna'n gair ati hi, yn dymuno rhywbeth, a chael llond ei dwylo o ddŵr yn ôl. Neu yn ei cegan i'r rhai, i fyny eto heb yna'n gair. A wedi hynny dipyn o gamp i ddod bod yn mynd i lawr y ffynnon yna. Hefyd, fe sgwennodd Ieuan Llun yn 1796, sgwenniad Dafydd Ddu Eryri, yn cyfeirio at lle Gredoa ac yn galw hyn yn weddillion pabyddiaeth. Un ohonyn nhw o'r stori oedd Mair wedi marchogaeth ar geffyl gwyn at y ffynnon, a bod ôl carnach ceffyl Mair yn y graig o hyd. Hefyd, mi oedd Mair yn nhw wedi pwysau llaw ar y graig, a ger Ffynnon Fair, ac y dyla'r Pererinion hefyd pwyso ar y graig yna yn ôl bysedd Mair. Felly dyna oedd y Credoa. Dyna ni llun o ogol y gas, a yn y sentlun y pen draw. Ac oedd modd, a ma modd, hwylio yn syth ar draws o ogol y gas i Borthynant ar Enlli. Dyna ni o'r lle wedi sydd yn dweitha, mae Colin Evans yn sôn am y teitia yn sôn Enlli. Mae 7 teit yno, mae rhywun fel ond o'r dath y teitio'n iawn i wybod pa gyfeiriad i fynd. Ond i fynd ynys ogol y gas i ynys Enlli, does yn cael yn nhw poeni am y teitia, a hwn ydy'r llwybr yn y ffordd fyra i fynd yno. Mae'n drosol o'n ta i Enlli, ac yna mae gennych chi ogol Ffynnon Bagla yna. Oherwydd byddwn yn gweld bagla wedi cael ei plannu wrth ymyl y ffynnon yna, a nid sa'n gwreiddio. Rwy'n ta
Mae'r enw'n awgrymog, felly tydi, pam na ddim ffynnon bagla. Gwella cloffni oedd, wrth gwrs. Ond beth sy'n nod ydy, ond os oedd ddim prin iawn ydy'r coed yn enlli, felly dwi'n ni'n beth am y stori yna. Wedyn mae gennym ni ffynnon barfau, efo'r swnt yn ôl am y tir mawr, ac yna, yn edrych dros y swnt yna, mae ffynnon barfau, amryw ohonyn nhw, rhai bach yn y graig. A'r stori yma yna ydy bod y gawr wedi neidio o faen digal ar y tir mawr i enlli, a'r pantia greodd o wedi troi'n Ffynhonnau. Wel, be o'n ddoniol yn y peth ydy, mae yma roedd y mynachod yn siafio. Dyn nhw'n neud, ydyn nhw yn molchi fo dŵr o un ffynnon, ac yn fod i lluniau ar llall yn mwyn gallu eithio wedyn. Ac ger llaw hefyd, yna silff i gadw'r hoffer. Dyna nhw hoffer mewn, e? Bron y gorffan, dyma ni yw'n ffynnon feli bach, neu ffynnon feli bach, sy'n anghywir eich ta waith. Newyddoch am hon, mae'r ffynnon enwocaf ac yn gyfoes iawn oherwydd barddoniaeth cynnan. Ac beth sy'n o'n i fan hyn ydy cwpled o Fab y Bwthyn, yma yna, pan i'n illod cynnan y goron yng Nghaernarfon yn 1921. Does dim na fennau blin yn iach ond dŵr o ffynnon fel un fach. Fe adlerwyd y ffynnon yma yn 1927 a yna lechan newydd wedi gosod hynny i'w chydig wythnosau yn ôl. Mae cynnan yn sôn amdano ei hun wedi nôl dŵr o'r ffynnon a bod i nain yn byw yn Melon Llun a nain yn dweud bod dŵr o'r ffynnon yn llawer gwell na dŵr tap. Ac yna yna cynnan yn o breuddwydion trwy'r prynhawn a'r piser bach yn fwy na llawn. Fe mewn praw ar y dŵr yma yn ddiweddar a fydda'r ganfydwydd mor byr ydi o. Mae o'n rhyfeddol dwi'n gwir bod o'n dŵr pyr yn ymwneud gweld unrhyw anhyredd yna fo gwbl. Ac yma'n hyn, i offan, fel un o cynnan pan gafodd y ffynnon i hagor yn 1967 gan gyfeillion Pwllheli, mae'n cael ei ddrach cyntaf o'r ffynnon o fan hyn, sy'n coli crosses yn ystod efo o fan hyn. Felly, i ymwneud gorau i wan, ymwch chi gael cyfle i fynd o gwmpas y Ffynhonnau yma. Rewch y gorau fedrwch chi, ddim byd yn bod eisiau chi beidio aros i'r Eisteddfod, ond maen nhw werth i chi yn weld na nhw. Diolch yn fawr. Diolch yn fawr iawn i chi. Dwi'n siŵr a chi gysylltu bod yn glamp o gyflwyniad da a diddorol. Diolch yn fawr i chi a chasio beth. Mae'n ddilyd cyhoeddi hwnna. Mae Cymdeithas Cymru yn bod mwyn diogelu Ffynhonnau a hyrwyddo nhw, herwydd mae'n danfyddychiad parhaus, fyddech chi'n gwybod. Mae mandaliaeth, mae cynlluniau, mae gwestiynau tir neu tai yn chwalu y Ffynhonnau yma ddim o'i hôl nhw. Yn rhan o hanes o'n cynhysgedd ni. Ar y bwrdd acw, mi ywch chi ôl i fyny o llygad y ffynnon yn newyddiadau ni. Croeso chi gymryd nhw, dwi'n eisiau bod yn newyddiadau i Fangor awyr. A hefyd terfynu ymwelodi yn Cymdeithas Ffynhonnau Cymru. Cymwch un, a wedyn ymunwch â ni eich gael bod yn rhan o'r gwaith yma o ddiogelu a throsglwyddo ein syntadau. Diolch yn fawr iawn i chi.